Yn y Deyrnas Unedig rydym yn ailgylchu oddeutu 60% o'n poteli a jariau gwydr, ond gydag ychydig bach o ymdrech gallai hyn fod llawer yn uwch. Mae defnyddio gwydr wedi ei ailgylchu wrth wneud cynnwysyddion gwydr newydd, yn arbed ynni a deunyddiau crau, ac yn lleihau CO2 yn ogystal â lleihau tirlenwi. Ar ôl casglu poteli a jariau, cant ei gwahanu oddi wrth deunyddiau eraill y gellir ei hailgylchu a gwastraff os oes angen. Caiff eitemau nad ydynt yn wydr eu tynnu gan ddefnyddio magnetau a signo aer. Wedyn, caiff y gwydr ei drefnu yn ôl lliw gan ddefnyddio laserau a'i gwasgu'n ddarnau mân o'r enw gwydrach. Caiff y gwydrach ei doddi mewn ffwrnes ar dymheredd o dros 1500 gradd Celsius a chaiff cynhwysion allweddol ei hychwanegu. Wedyn, caiff gwydr hylif ei rannu'n gobs, a gellir ei chwythu neu ei gwasgu i wneud poteli a jariau newydd sbon. Ac oherwydd bod gwydr yn ddeunydd mor wych, gellir ei ailgylchu dro ar ôl tro. I gael mwy o wybodaeth am ailgylchu, ewch i ailgylchu dros gymru.org.uk.